Buku ya Tihosi ta Vumbirhi chapter 25 verse 27. Hi lembe leri Evil-Medoraka hosi ya le Babilona a sunguleke ku fuma ha rona, a komba tintswalo eka Yoyakimi hosi ya Yuda, a n'wi humesa ekhotsweni, a ri ri lembe ra 37 ra ku yisiwa ka Yoyakimi hosi ya Yuda evukhumbini, hi siku ra vu 27 ra n'hweti ya vu 12. Aleluya. A hi pfaleni mahlo ya hina ni ya khongela. Xikwembu na khongela, teka ndzhawu hi vito ra Yesu, famba u ya vulavula ingaku a wu nga ha vulavuli eka madyambu ya siku ra namuntlha. Moya lowo kwetsima a wu teki ndzhawu, ha ku tshemba namuntlha ni mundzuku ni hilaha ku nga heriki. U te, Hosi ya matimba, leswi hi riveleriwaka swona na tintsumi ta le tilweni ta hlometela, ta navela ku lava ku swi twa. Hosi ya matimba, hi pfuni hi teka hungu leri, ri hi pfuna hi hanya ha rona, hi vito ra Yesu. Amen. A hi beleni ku hlayiwa ka rito ra Xikwembu mavoko. Ni lava ku ya dyondzisa eka madyambu ya siku ra namuntlha ehansi ka nhlokomhaka leyi nge siku rin'wana. A hi ngo siku rin'wana. Siku rin'wana. Va ka hina vutomi bya munhu byi na siku rin'wana. Munhu hambi mo n'wi kholela namuntlha, swi tiveni ku u na siku rin'wana ra yena. Vutomi bya munhu wun'wana na wun'wana byi na siku rin'wana. Se laha hi hlayeke kona eka buku ya Tihosi, rito ra Xikwembu ri ri siku rin'wana, siku rin'wana ku humelela mhaka. Siku leri a ku ri siku ra ku khomiwa ka Yoyakim, naswona a ku ri lembe ra vu 37 a pfaleriwile ekhotsweni. Ma n'wi vona munhu a ya jele ku ringana 37 years, ku a ku ri life sentence leyi. A ku ri lembe ra vu 37, a ku ri siku rin'wana ra yena. A ku ri lembe ra vu 37 hi ti 27 ta December. A ku ri ti 27, ma swi twa ku swi na masiku swi leswi. A ku ri ti 27 ta December, swi ri karhi swi teka lembe ra vu 37 a pfaleriwile ekhotsweni. Se loko a pfaleriwile ekhotsweni, kasi i siku rin'wana ra vutomi bya yena. Amen. Ina, u hluphekile malembe lamo tala, mara leri a ku ri siku rin'wana ra yena. Se Jehoiakim a ku ri hosi ya Juda. Judah means praise. Judah means worship. Se loko va n'wi khoma va n'wi pfalela, a va swi tiva ku se hi miyeti Judah ku a huwelela. Ene loko Israyele yi ya nyimpini, a yi vutisa Xikwembu yi ku, ku ta rhanga mani we Yehovha? Ivi Xikwembu xi ku, a ku rhangi Judah. A ku rhangi worship, valala va ta tlhavana hi xivona. Amen. Se loko ku khomiwa hosi ya Judah, hi ndlela yin'wana a ku khomiwa ku worship ekerekeni yi nga ha yi mahlweni. Ku nga ha gandzeriwi ku va ta kota ku hluliwa ne le tinyimpini. Se va khoma hosi ya tiko ra Judah va yi pfalela. Loko va za va khoma hosi, na n'wina mahlo malandza, kumbe valandzeri va hosi, se mi le nghozini, a ma ha hlayisekanga. Va pfalela hosi leyi. Se rito ra Xikwembu ri ri hi ti 27 ta December, a ku ri lembe ra vu 37, Jehoiakim a pfaleriwile ekhotsweni. Ku fika hosi leyi a yi vitaniwa Evil Merodach. Evil Merodach a ku ri n'wana Nebukadnezar wa vumbirhi. Ku vile na Nebukadnezar wo sungula, ku va na Nebukadnezar wa vumbirhi. Na swi tiva n'wina mi tiva vo Belshazzar na van'wana na van'wanyana. Se i n'wana wa Nebukadnezar wa vumbirhi. Se Evil Merodach a ku ri wanuna kumbe hosi ya tihanyi. Se loko a pfaleriwile ekhotsweni, hi ndlela yeleyo loko Jehoiakim a ri jele, a twa ku ku ngheni president ya nyuwana. Mara hosi leyi ya nyuwana leyi nga nghena yi vitaniwa Evil Merodach. Jehoyakim a vheta a korhamisela nhloko ya yena ehansi a tibyela ku loko ku ngheni Evil Merodak hi loko ni fini hi mhaka ya ku Evil Merodak a ri na tihanyi ku tlula na Nebukadnezar. Nebukadnezar ma n'wi tsundzuka hi luya wo chela majaha lawa ya manharhu entilweni, Shadraka, Mixaka na Abednego. Nebukadnezar a rhangela mfumo wa Babilona. Mfumo wa Babilona a ku ri mfumo wa xifaniso lexiya xa nhloko ya suku lowo tenga. Swi vula ku mfumo wa Babilona a ku ri wona mfumo lowu a wu ri henhla ka mifumo hinkwayo ya misava. Loko a ku ri namuntlha mfumo wa Babilona a hi ta wu fananisa na mfumo wa Amerika. Amerika hi yo yi nga khoma misava. Mifumo leyin'wana namuntlha yi luva ehansi ka Amerika. Se mfumo wa Babilona a ku ri wona wu nga khoma mfumo wa Nebukadnezar. Hambileswi Nebukadnezar a ri na matimba, n'wana wa yena Evil Merodach a n'wi tekela xitulu a hanya. Loko a n'wi tekela xitulu xa yena a hanya, ku va na problem na hasahasa tikweni ra swa tipolotiki. Se ku fiki laha Evil Merodach a nga khomiwa a ya jele, a pfaleriwa, tihanyi leti a ri na tona ti nyanya. Se loko a huma jele, loko a huma papa wa yena va vabya, va khomiwa hi mavabyi, va hundza misaveni. Mara va hundza misaveni already xitulu se a ku ri na lava nga n'wi veka. Evil Merodach u ngheni xitulwini papa wa yena wa va hanya, a sukumeta papa wa yena. Se loko a va na tihanyi aka papa wa yena, wena munhu wa le tlhelo ke a nga ku tshika Evil Merodach na? Evil Merodach swi vula ku lowa tihanyi, hi leswi vito ra yena ri vulaka swona. Evil Merodach swi vula ku lowa tihanyi. Evil Merodach swi vula ku lowo faya swilo hi timpitsi, lowo faya hi timpitsi. Evil Merodach swi vula ku lowo ka a nga tsetseleli. Evil Merodach swi vula ku lowo ka a nga ri na mhaka na munhu. Evil Merodach swi vula ku lowo ka a nga xaveleli. Vito Evil Merodach ri vula ku lowo dlaya swi tlhela swi nga yi helo. Se wanuna loyi ne le tikweni a tiveka ku i wanuna wa tihanyi. Se Jehoyakim loko a pfaleriwe khotsweni a twa ku ku na new president, mara president leyi nga nghena loko se ku suki Nebukadnezar swi tivi ku ku ngheni Evil Merodach. Loko a twa ku ku ngheni Evil Merodach a ri khotsweni hosi ya Juda, a vheta a korhamisela nhloko ya yena ehansi. Loko a za a korhamisa nhloko ya yena, a tibyelini ku se ni ya xikerhweni. Swi vula ku loko se ku ngheni president leyi, hi loko se ni fini, swa mina swi herini. Va byele kwala mungo Xikwembu xi ta ku hlamarisa. Va byele mungo Xikwembu xi ta ku hlamarisa. Hallelujah. Amen. Se Evil Merodach eku fumeni ka yena hi ti 27 ta December hi lembe ra vu 37 ra ku khomiwa ka Jehoyakim, Evil Merodach a vhaka khotsweni. Play something soft. Evil Merodach a vhaka khotsweni. Ingaku Jehoyakim va nga va n'wi byerini va ku hey, president leyi nga nghena namuntlha yi tela ku vona swimbocha. Se loko a twa switepe va ka hina van'wana hi dlayiwa hi ku twa switepe ntsena. Hi ku twa switepe swa president loko yi ri karhi yi nghena, va n'wi byela va ku i president ya tiko leyi vitaniwaka Evil Merodach, namuntlha yi vhakini. I switepe swa yona leswi u swi twaku aka siku ra namuntlha ra ti 27 ta December hi lembe ra vu 37 ra ku khomiwa ka wena. Se a tibyerini ku swi vula ku i siku ra mina ra ku hundza emisaveni. Ni na ku tshemba na ku pfumela ku se a nyikela na moya wa yena Jehoyakim ku Xikwembu loko se ti biha ni kombela. rivali afun'weni wa matilo hi mhaka ya ku Evil Merodak u cruel ngopfu n'wanuna loyi i wanuna wa tihanyi. Jehoyakim a korhamisela nhloko ya yena ehansi a ku swa mina swi herile. Ku na vanhu la lava nga korhamisela tinhloko ta vona ehansi hi ku vona swiyimo leswi va nga hlangana na swona evuton'wini. Mara twanani leswi nga humelela, a hi fambeni swin'we. Loko Evil Merodaka a nghena ekhotsweni, yi ri a endla leswi nge se tshamaka swi endliwa hi presidente etikweni.